Yazıcı, türkücü, resimci, artist, üüredici Vitaliy Manjul. Duudu 1971-ci yılın kirez ayın 23-ündä. Sıralanmış zanaatlardan en ilkin taa küçüklüündän resimciliklän zanaatlanarmış. İlk resimnär patın altında çizilärmişlär. Taa küçüktän getirerim aklıma, hem bunu unutmadım. Nicä patın altında saklanardım, bobam sora beni oradan çıkarardı, bän dä aşaadan çizärdim orada. Patın altında. Patın altında, hem baararlar, bän duvarlarda da çizärdim. Söledilär, sän bu işleri bırak, küçüktän tutêrım aklımda. Saklanardım patın altında da, orada fanera vardı, orada yapardım resim. Çünkü beni dä bobam bezbelli annadı, ani bendän taa çok resimci ne kadar, bilmeerim, kim olacek, ama sora tanıdım, ani o vakıtlar çok geeri orada vardı biz bir ev, Dom pionerov. Oraya etiştim, sora bän annadım, ani bildim, ani var resim okulu. Geldim oraya, yazıldım da beni karşıladı te bu adam. Dmitriy İvanıç Savastin. Savastin Dmitriy İvanıç karşıladı, bän oturdum, baktı, nicä bän işlemää, nicä istärdim pek. Da 2 yıl bän gezdim, Marivanna da vardı. Gezdim 2 yıl. Çekettim büümää, diişmää duygularım da. Çekettim kaçmaa derelär içinä. Sora Dmitriy İvanıç, Marivanna geldilär evä, söledilär bobama, ani bundan var nasıl, bundan var nasıl olsun resimci, toplayın onu derelär içindän da gelsin resim okula. Te bän geldim genä, o zaman Dmitriy İvanıç oturardı, tutêrım aklımda. Taa ileri, ilk etajda, taman te bu erlerdä, orada resim okuluydu. Aşaada. Bu binanın aşaasında. Aşaasında. Tutêrım aklımda, oturardı, deer, çek, sän lääzım gezäsin, bän yapacam sendän bir gagauz resimci. Ölä dä oldu, zerä sora bana yardım etti Kişinövda resim uçilişçe, Repin adına yardım etti bana orayı da. Çekedeyim orada üüreneyim. Sora döndüm geeri. Da sora açan döndüm, oturar içindä, Dom kulturada, Dom kultura evindä, resimcilär, içindä yaşlı resimcilär yapardılar hep resim sergisini da bän geldim, deer, ne, bıraktın, başladın mı işi? Deerim, te üürendim onu, bunu. Deerim, te şindi bän dä sizin aranızda isteerim olayım, soyuz, onu, bunu. Deer, naşey sän orada? Da çeketti bana annatmaa. Te bän bölä dä beni üürettilär, bölä dä, hep laflan. Te durgun da bakêr, Vitalik, Vitalik, sän şiirciysin, deerim, diil. Laflan neçin annadêrsın? Resimci o lääzım getirsin da göstersin, gözleri görmää. Sän burada lafedersin. Te isteer bizim aramızda olasın, getir, göster, annatma bana. Deer, bän resimciyim, bän gözlerimnän görerim, kim naşey yapêr. Ölä dä o zaman bän annadım, ani o vakıtlardan te şindi adam bu lafları bän söleerim. Hepsi te şindi üürediciyim, üürederim uşaklar. Da bu lafları tutêrım, bütün te nicä yaşêêrım. Zerä hep uşaklar çekederlär, sorêrım, te, duygular nesoy, naşey sän, nesoy resim yaptın, deer. Deer, Vitaliy Anatolyeviç, bän te bölä isteerim, bölä, bölä da bän getireyim aklıma, nicä Dmitriy İvanıç söleer. Bana annatma, bana göster, bän göreyim. Bän sevinerim, benim yolumda, hem bän Dmitriy İvanıç yolunda biz ölä biri-birimizi karşıladık da, söleyecäm, o bıraktı hem büük pek iz canımda da, bitki yıllar açan yaşardı, biz işlärdik resim okulda, ölä omuz-omuza. Söleyecäm, ani o benim üüretti beni te resim tarafından. Bän sayêrım, ani o çok naşey, çok naşey verdi bana. Onun için dä te söledim, ani bu resim sergisindä bölä yapayım onun portretini. Zerä pek cana bana yakın. Nicä söleyim, bu açan da o şindi yok bizim aramızda, ama te bunu istärdim çevirmää geeri makar bölä. Çevirmää o sıcaa geeri, angısını o verdi bana. Biz onunnan ilk bir vakıt o beni üüredärdi, bir vakıt biz omuz-omuza işlärdik. Hem dosttu bana, hem büük üüredici. Onun için dä söledim, ani te Dmitriy İvanıç. En büük nasaat, angısını o vardı sana verdiin resimcilik tarafından sän? Söleyecäm, söleyecäm. Dön geeri. Açan bän gittiydim üürenmää, genä ilk kerä gittim Kişinöva, bendä olmadı orada, alsınnar beni. Da ikinci kerä bän döndüm, o deer, naş kendin gittin da olmadı. Deerim, te olmadı, Dmitriy İvanoviç, bän gidecäm seninnän, görecäm naşey olacek. Söleyecäm sana nicä lääzım. Naşey lääzım resim yaparsın ekzamenda, da ozaman seni alaceklar. Deerim, gittik, ölä dä oldu. Da sora açan aldılar beni, ozaman söledi bana biraz. Te üürenecän, sora lääzım dönäsin geeri. Deyni, bän şindi çekettim annamaa, ani bizim ardımıza biz te ne kadar, nu, ölä çıkêr, ani vereriz burada Gagauziyada insana. Bizim ardımıza lääzım hep bir genç olsun insan, zerä geler vakıt, insan gider, onnarın arasında lääzım kalsın makar bölä nicä onnar. Onun için dä bän annadım, şindi nicä o sölärdi, dön geeri. Dön geeri, zerä gelecek vakıt, açan onun erindä olacam bän. Sora benim erimdä olacek taa da bir, da te bölä te. İnsannar diişer, ama kalêr te bu büük zanaat işi. Vitaliy, senin resimnerindä pek çok yol hem pek çok ev. Neylän bu baalı? Yo, söleyecäm neylän baalı, ama ölä saklı bir benim duygum. Baalı neylän? Biz bilecek, ani ölä hem yolcuyum, hem ömürümdä, yaşamamda, hem yollar üstündä dä hep bir gezerim. Yolcu duygularımda da yolcuyum. Çıkêr, ani yol, onca diil sal bana, ama herkez cana var yolu, angısını lääzım geçsin. Da te bu göstererim sal bir tarafından o yolların yanında bän geçerim, da te canımdan görerim bu gözellikleri. Canımdan geçirerim da yaptım manzara. Neçin eski ev? Zerä verä kaldı, dädudan bän büüdüm eski evin içindä, onun duvarların arasında. Tutêrım aklımda sıcak vakıtları, duyguları, açan hep kışın sobanın yanına, şık sobadan cevap çıkarar duhovkadan kartofleri dädudan. Te o sıcak tarafları, onun için dä severim bu eski evleri. Bana cana yakın. Ama bölä senin resimnerindä evelki gagauzların evleri. Modern arhitektura bişey yok. Savaşêrsın, isteyip tä bunu yapêrsın, göstermää deyni gagauzların kendiliini bekim? Annadacam bir istoriya bölä vardı, açan benim var bir türk, var bir dostum. Getirdi beni İstanbula, da çeketti bana, deerim, göster bana İstanbulu. Da çeketti bana göstermää hem büük evleri, onu, bunu gezerim, bakêrım. Üüsek, gezdirer da üüner, bak, bizdä bu İstanbul, deerim. Dostum, bän saa olasın, sän bana gösterersin, bıktım bakmaa bu demirlerä, bu aynalara. Deerim, duymêêrım orada. Göster bana taa islää eski tarafları İstanbulda. O çeketti. Sora beni sordu. E, neçin sän büük evlär göstermää sana, ţivilizaţiya, bilmeerim, naşey. Deerim, bana şindi, bän bunu duymêêrım, zerä kendim büüdüm evlerin arasında. Sanêrım, ani bu taa çok tradiţiya bizim hem gagauzları, te neredä yaşêêrım. Bütün dünneyä göstermää, ani gagauzlar çekettilär yaşamaa üüsek evlerin içindä, demirdän hem taştan hem, bilmeerim, aynadan. Duyulmayacek, ani o gagauz. Çok var gagauz, ani gittilär buradan. Yok nasıl söleyim, ama yaşêêrlar o büük evlär içindä. Hep kalêrlar gagauz, ama diil te o sıcak, açan ev üstündä hem eski evlär. Onun için dä söleyim, ani te bu eski evlär, ona gösterer tamam bizim etnik tarafından, bizim içimizi, hem sıcaamızı. Bu gagauzlar hem eski, hem evelki, hem söleyecäm da, şindi olacek ölä vakıt, kalacek ileri dä dooru, bän sanêrım, ani çoyu çekeceklär yapmaa ev da ev lääzım dursun erin üstündä. Ölä bän, benim duygularım. Onun için dä istedim göstermää bu evleri, ani gagauzlar tölä yaşarlar, hem yaşêêrlar şindi dä. Çoyu resimnerdä, te angıları şindi bu sergidä, göreriz bir maaleyi, bir sokaa, bir yolu. Neçin maasus bu yol, maasus bu sokak? Zerä her gün bacaklarım çekerlär o yolun üstündä. Her gün bän giderim dä, her gün açılêr bana eni renklär, eni taraftan, eni gözelliklär. Yol bir, ama çok gözäl taraf var. Komrat kasabanın Nevskiy sokaa, ölä mi? Dnestrovskiy. Dnestrovskiy sokaa. Dnestrovskiy sokaa, o Tukanäska. Sanêrım, ani yaptım onu, ölä nicä söleyim rusça, бессмертный. Girdi sokak istoriyaya, kendim dä annamadım nicä. Yaşayannar açan görerlär resimnerini, tanıyêrlar mı kendi sokaklarını? Çoyu gelerlär bu resim sergisinä. Çok isteyip gelerlär bakmaa, zerä sokakta sorarlar. Gelmää bakmaa, nasıl yaptı. Da gelerlär da sevinerlär, açan görerlär bu yolları, deerlär: "Ne andan bizdä bölä gözellik orada?" Deerim: "Siz açın gözlerinizi da göreceniz." Açan çekederlär bakmaa, deerlär: "Ya bak, te o bizim ev, te o bizim, te onu tanırız. Ya bak oraya. Biz dä geçeriz, biz görmeeriz." Deerim: "Siz biraz durgunun. Açın gözlerini. Göreceniz." Söledin, ani pek herzaman yaşamanda yolda gidärmişin. Yol senin resimnerindä, yol senin yaşamanda, yol senin ömüründä. Sän bu kadar hızlı gidärkän, karşı geldiynän kasabada da seninnän vakıt yok pek sendä lafetmää, durmaa, soluklanmaa. Sän herzaman nereysä alatlêêrsın. Sän bu gözelliklerä görmää, saip çıkmaa nezaman vakıt bulêrsın? Kendi geler. Bän ayırmêêrım, hem bakmêêrım, bulmêêrım vakıt. Te bän büün dä geçtim, var telefonda, var nicä göstereyim. Alatlarkan burayı gördüm bir gözäl parça er. Çıkarêrız telefonu, yapêrız türä. Çık, sora oturêrım, açan var vakıdım, çıkêrım yapmaa resim. Vitaliy, çok sokaklar, çok evlär, çok klisä var resimnerindä. Bu sergidä var birkaç resim, neredä resimni Beşalma küüyü. İsteerim, resimnär için annadasın en ilkin, hem neçin Beşalma da diil, deyelim, Baurçu, Tomay. İlktän söleyecäm, neçin Beşalma. Zerä Beşalmada bendä yaşêêr pek büük dostum Afanasiy Karaçoban, Lüdmila Karaçoban. O uşaklar büük adamın, angısı pek büük iz braktı gagauzların arasında, Dmitriy Karaçoban. Zerä o erlär pek dolu energetik tarafından. Hem bän çok naşı Beşalma için bilerim, hem dermennär için dä. Çok naşı var, pek büük, çok istoriya, pek çok şiirci dä oradan çıktılar. Var resimci dä, da şindi var genç insançıklar, angıları oradan çıktı. Çıktılar. Hem bän dä bir üç-dört yıl işlediydim orada. Diil resim tarafından, ama gençlerä. Erlär gözäl, te şindi taman orada var te çayırın boyunda mı, nicä söleyim, gördüm bölä bir gözäl parça er. Kliseyi göstermää istedim. Diil o tarafından, neredän insan geçer. Gözäl listesindän. Geerdän bakalım. Nicä güneş geerdän işleer dä baktık. Te söleyecäm, ani Lüda yaşêêr Karaçoban öbür tarafında. Sora Beşalmanın bitki küüyündä orada var taraflar gözäl. O güzündü. Genä geldiydik, bendä iş ozaman karannıktı da, ama vardı vakıt, erken dä geleyim. Da. Da gördüm bölä gözellii tarafta. Da söledim, bunu lääzım yapmaa. Bu resim. Da, bu. Genä eski evciklär, evelki, genä te nicä gagauzlar yaşêêr. Küülerdä taa şindiyädän tutunêr te bu tradiţion tarafından, yanında var birkaç saray, bilmeerim nicä, yanında dan, yanında otlar taa dizili, yanında var koyun, yanında var kaz, yanında var eşek, osa beygir. Te şindiyädän haliz küülerdä tutunêr insan, hem yaşêêrlar, hem bakêrlar yaşamaa, erä bakêr, te nicä işlärkän erdä, te er verer onnara hem ekmek, hem kuvet, hem yanı, hem şarap. Bizim küü orada diil nicä büük kasabalarda, var nicä çalışmaa, işlemää, kazanmaa para. Pak erdä. Burada erin üstündä çekerlär kuvedi. Büün Vitaliy Manjul zanaatlanêr türkücülüklän dä. 8-9 yıl geeri onun yaratma yolu sıkı baalanêr Gagauziyanın anılmış yazıcısınınnan Pötr Moiseylän. Bundan sora Pötr İvanoviç Moisey herzaman Vitaliy Manjula yardımcı olêr onun tekstlerinä redakţiya yapmaa hem yazmaa da. Sän biraz öncä söledin, açan buluşmuşsun sayın Savastinnän, o sölemiş, sän poetsin, sän şiircisin mi? Bana annatma, göster. Ama birazdan sora mı, taa ileri mi belli olêr, ani şiircilik tarafı da, bu talant ta var Manjulun kanında, damarında. Hem bu talant baalandı bir gözäl pelik gibi Moiseynin nicä zanaatınnan da. Bu adam için dä isteerim biraz lafedäsin, hem onunnan nicä buluştun. Onun nasaatları bekim, onun işleri birliktä seninnän. Pötr İvanoviçi bän haliz küçüktän tutêrım aklımda. Neçin, ama annadacam sora, nicä biz işlän adam gibi buluştuk. Nicä küçüktän taa zerä pek çok yıl geeri Pötr İvanoviç işlärdi, vardı bölä bir er, PÜES. Orada Pötr İvanoviç Dom kulturada kultura işleyiciydi ozaman. Da küçüktän benim anam, bobam orada işlärdilär. Da bizi hep bir toplanarlar da. Kim bizi küçüktän gördü, te Pötr İvanoviç hem büüdärdi o. Sora geçti çok vakıt. Oldu ölä, te geçtim resim yolundan, çekettim gitmää yavaş-yavaş. Sora birkaç yıl geeri, bir 20 yıl, 20-25 yıl geeri, ölä çıktı, çekettim sarılmaa türkülärlän, müzik tarafından. Bir 8 mi, 9 yıl geeri. Bunu da getirämeerim aklıma. Geler studiyaya, geler adam. Te bölä taman nicä giimniydi. Ne be, Golan, sän mi Manjul? Deerim, bän. Ah, bän seni biraz nestedecäm, deerim. Siz kimsiniz? Bän Moisey. Pötr İvanoviç, sän beni bekim tutmêêrsın aklında, küçüktän seni bilerim. Bän deerim, te bän işittim sizi radioda, sesinizi, onu. Deer, te bän te o dädu için söledim. Te cana yakın. Var taa sendä türkülär, ama karıştırêrsın onnarı. Rus dilindän, onunnan, bununnan. Haydi, yardım edecäm sana da, olsun taa pak biraz. Pötr İvanoviç da te ozaman bişnän, ya, can tellerincä o bana deerdi, can patlacan, ey can. Sora te bu can telleri ölä bizdä pek sık oldu, ani o çeketti yardım etmää bana, çeketti üüretmää beni. Nicä şiirleri, nicä, yok nasıl söleyim, ani bän te şiirciyim. O yardım onun tarafından pek büüktü. Da bän duyardım, ani te bu lafların yanında o bulêr, onnar haliz gagauzça, hep pek evelki vakıtlardan, o duyardı. Duyardı, nicä benim nesoy duygularım, o ölä dä deerdi. İ var islää duyguların, ama te lääzım da gözäl vermää literatura tarafından o laflara. Pötr İvanoviç, deerim, bu işlän senin işin. Diiştir, nesoy görersin lafı, nicä sän bilersin. Всё, eer sän gücenmeersin, deerim, hepsi, hepsi gözäl. Karannıktan dön aydınnaa, ol bir güneş o yıldızdan. Seni bekleer buzlu yollar, sän sürçmesän, şafkım benim. Bizä kalmış paasız yıllar. Çok aaladık, çok gülelim. O bana söledi. Deer, bilersin, te yaptık bunu, bunu, bu işi, bu işi. Sän var nicä yazasın ileri dooru, bän sana yardım edecäm, salt. Deer, da bir-iki laf diiştirmää, çevirmää. Şindi söleyecäm, nicä var, gagauz dilini bän şindiyädän pek tä üüretmedim. Haliz paklayıp etmää, ama onun hatırından bän üürendim bitki 5-6 yıl, üürendim hendän lafetmää gagauzça. Zerä Taa ileri hep genä nicä, şindi dä var çoyu. Katêrlar orayı hem rus lafı, hem türk lafı, hem amerikan, bilmäm, moldovan lafı. Katêrlar, sansın karlan kömür. Genä Pötr İvanıçın lafları. Da o üüretti beni ölä taa pakçana biraz lafetmää gagauzça, halis gagauzça deerim. Da sora annadım, ani, sora o söledi bana, ani sän şindi var nicä yazasın, bän sana biraz yardım edecäm da. Sora açan gelärdim ona, deer, haydi, annat bana, nesoy var duygular, naşı var içindä. Bän çekedärdim. Taa getirdim bana o şiirleri, naşı yazdı. Dedim, te getirdim, Pötr İvanıç, ama utanêrım. Sän getir, bän bakayım, annayım, naşı sän isteersin, da bän sana şindicik onnarı hızlı paklayacam. Ölä dä vardı. Ama hep bir deerdi, deyincä Dmitriy İvanıç deerdi, getir bana resimleri. Bän çok kerä bitki vakıt gelärdim Pötr İvanıça, deer, getir, göster, annatma. Da bän ona çekedärdim, te yazılı, bölä yazılı. Te şindi annadım, ver burayı. Da oturardı da ikimiz dä o çekedärdi onnarı diiştirmää. Bitki işlerin birisi, angısını siz Pötr İvanıç Moiseylän bilä oturup da yaptınız, o evelki bir balladayı redakţiya yaptınız, diiştirdiniz. Bu istoriyayı annadacam. O ballada çok evelki bir ballada, hem çok gözäl öter büünkü gündä hem televizionda, hem radiolarda. Bu iş nesoy duudu? Söleyecäm, bän açan geldim ona, deerim, Pötr İvanıç, ah, te bu te türkücü, deerim, işittim, nicä Kolä Ptiçku çalêr. Hem işitärdim taa ileri, babam da hep çalardı onu. Da te ölä baktı, deer, da naşı sän şindi isteersin yapmaa? Deerim, Pötr İvanıç, isteerim yapmaa o türkü. Alınma, yapma. Deerim, neçin? Sän o bitki lafları işittin mi? Deerim, işittim, pek keskin. Betva laflar. Betva. Betva laflar. Deer, sokulma. Deerim, sän lääzım biläsin, o beni üüredär. Herkez lafı, angısını içindän çıkarêr. Bak. Ömüründä brakêrlar pek büük iz. Deerim, Pötr İvanıç, bän hep yapacam bu türküyü. Bilmeerim, koy insan biraz gücensin osa, çoyu bekim dä var nicä baarsınnar da bana. Bän söledim, 300-400 yıl geeri yazdılar bu lafları. Kim yazdı? İnsan. Pötr İvanıç ölä bakêr, bakardı, deerim. Bän dä insanım, sän dä insansın. Hadi hep sölä, betvalar lääzım bitsin. Te bitki kupledi biz yapacez sevdaya görä. Baktı, baktı, deer, hadi yapacez. Deerim, biz naşı, diil mi insan? Hadi 300 yıl gagauzlar çalarlar betva için. Şindi sevda için. Da te o zamandan o söledi, aha, böläsiydi. Da o yazdı. Pek gözäl yazdı da çevirdi o betvaları sevdaya görä. Da bän sanêrım, ani bu can işiydi. İçimdän dä hiç utanmêêrım, ani çevirdim o lafları. Kim dä sölämesin, ani bozdum evelki lafları. İlk iki kuplet gözäl. İnsan yazdı, hepsi çalarlar. Şindi gençlär çalsınnar diil betva için, ama sevda için. O benim duygularım. Eylan, kolver çocuu, yola bana sän onu. Dokunêrsın sän, dokun hırsıza hem pişmana. Dokunêrsın sän, dokun hırsıza hem pişmana. O yılan çocuğa bakmış, yarısını yalamış. Git, bey olan, yokluna, git senin o sevdana. Oldu onun sevdası ölümdän kurtulması. Oldu onun sevdası ölümdän kurtulması. Büün Vitaliy Manjul çok vakıt verer türkücülük uuruna da. Kendi zanaat studiyasında bitki vakıt o, var nicä sölemää, may yaşêêr. Bu studiyada duuyêrlar şedevralar türkücülük uurunda. Şindi anda biz bulunêrız o studiya, zanaat studiyası, adısı kolay. Burada diil salt müzik tarafından işleeriz. Burada var çok naş, bän burada kimär kerä resim dä oturêrım. Hem çok gider vakıt burada duygular çevirmää içindän. Oturêrız, lafederiz. Naş, nereyi, nicä ileri gitmää. Hem kendileri dä gelerlär o duygular. Biz bölä energetik burada. Burada saatlarda işlämeeriz hem vakıt burada diil çorbacı. Burada bän duyêrım taa çok çorbacı can kuvedi. Olêr mı ölä, açan işinizdä alınêrsınız o kadar, ani duymêêrsınız, nicä geçer gün, nicä geçer gecä? Bän tuttum te şindi kendimi bitki vakıt, ani annadım, ani kimär kerä şindi annamêêrım, neredä benim evim. Tukanäskada mı, osa burada evim. Taa çok vakıt bulunêrım burada. Kimär kerä te işlär çekilecek, ilkyaz gelecek, orada da lääzım olacek taa biraz taa çok vakıt, zerä var iş taa, kalkınêr, açılêr. Ama böläsä taa çok vakıt bulunêrım burada. Bu kimär kerä getirerim aklıma evimi, deerim, aha, iki-üç gün yoktum evdä, lääzım döneyim, deerim, gezerim te öncä Pataran. Uşakların, aylän angı eri kaplêêrlar? O kadar incä yazdırêrsın hem çalêrsın onnar için, o kadar yalpak laflarlan. Kızım, bän severim, nicä dä boba, te var bobalar, analar, açan var uşakları. Onnar bulunêrlar taa büük uurda, ne kadar biz kendimiz. Yıldan bän herbir kutlêêrım, getirerim aklıma Allaha, ani saa ol, Allahçıım, hem, ani te verdin bana te bu kızçaazı, te bu uşacıı. Sora çekederim onnar için düşünmää. Sora kendim için dä, ama kızım, o taman can benim, can sıcaa, o beni pek, pek sever, bän duyêrım, nicä o beni pek sever da, bän bilerim, ani naşey da olmasa da bu yaşamakta, te nicä o geldi, sora açan bän gidecäm, o hep bir olacek benimnän yannaşık, yardım. O sever beni, onun verer pek çok kuvet bana. Bän ona kimär kerä annatmêêrım bunu, bän bilerim, açan o benimnän yannaşık, bän hep bir deerim, ya Allahçıım, ya Allah, ne islää. Bak, te bu kızçaazı bana verdin, bak. Saa olasın. Seni bän koruyacam, sana arka olacam. Şaka sölämeerim, hem yalandırmêêrım. Benim yaşamamda eni renklär açtı. Gelecek vakıt beni sän kurtaracan. Bir bulka ekmecek bana sän verecän. Elimi benim gülümseräk öpecän. İhtärlıkta beni çöşmä suyundan dirilecän. Sevinerim dä, te bu sevinmeyi bän isteerim çevireyim sana. Orayı bakêrım göklerä, nicä evelki vakıtlar bän te bu sevinmäk, ani bana verdin, bän çevirerim sana. Üzlän kat taa çok deyni duyasın. Diil ani bitki. Allahı lääzım getirmää akılına, diil açan sana zor. Allaha da lääzım bakmaa da sölemää, te bana büün islää, bana büün iilik geldi. Bendä büün var sevdam da var, sevda da var, var şennik tä, mayıllık ta. Bunnarı lääzım çevirmää geeri. Diil ani salt hep bir sölemää, te bendä zor, zor. Diil lääzım, bunun dışından var zor, geldi problema, onu lääzım hızlı, hızlı alêrız, yardım Allahtan alêrız da çevireriz, ama unutmamaa diil lääzım, ani te büün bana islää, büün çevirecäm geeri sana bin kat taa çok. Te bölä. Onun için bak, kızım pek kuvetçi bana bir. Bobam da kuvetçi. Kim benimnän annaşık yaşêêrlar, te taman tek kaldılar onnar, angıları benimnän yaşêêrlar da onnar beni annadılar. Onnar beni sokmêêrlar nicä çevrä içinä. Çevrä içinä. Onnardan geler pek büük kuvet. Diil dä ani bän salt kendim te bunu yapêrım. Ne var, dost da çok. Hepsi, kim annêêr, kim duyêr beni, biz barabar yapêrız Naş duyêrım, onnar da duyêrlar da sevinerlär naş. Vitaliy, söledin, ani küçükkana pat altına saklanıp, aşaadan yukarı dooru fanerada çizärmişin, o zamandan başladı senin resimciliin. Bilmeerim, dooru mu soruşumu şindi koyacam. Türkü bekim, bu çizileri yaparkan pat altında çalardın mı, osa türkücülük biraz taa sora mı geldi sana? Bän bileydim, ani lääzım çıktı türkü dä çalmaa. Bän çalgıcı insanın arasında bulunardım küçüktän. Hem söleyecäm, bobam da var, dişin tavanda gitarası var. Bobam çalardı gözäl türküleri, bän küçüktän tutêrım aklımda. Vladimir Vısotskiy, ölä harsaklı benim dä bobam, o hep çalêr, çalar. Dädum da hep bir dä açan te orada te iştän sora gelärdi, bir filcancık şarap çekedärdi, tınınika, tınına, sora bana baba annadardı, nicä onnar, dädu saklanardı, iki maazası var. Vardı bir maaza taa uzak evdän. O alardı komuşu, alardı te o garmoniyi, saklanardı maaza içinä, kapanardı da çalardılar da. Bir filcancık, iki filcancık da çalarlar. Tınınika, mınınika, tölä te. Dädu çalgıcıydı. Ölä neste. Bezbelli geçti onnardan bana te bu. İşte biraz vakıt geçti da sora çeketti çıkmaa. Bileydim, ani bölä olacek. Yok, hiç bän pişman olmadım. Taa çok, taa zor diil bana bu yolu geçirmää. Taa zor insana, angıları yaşêêrlar benimnän. Onnara taa zor deyni, bunca vakıtlan, saatlarlan, günnärlän görmesinnär beni. Kimär kerä lääzım yapayım iş, aul içindä yok vakıdım, bän giderim, kaçêrım bir studiya, düşünmää, nesoy laf katmaa, naşey onu, bunu. Üzüp tä geçecäm, sennän dä gidecäm, açan da bän seni. Mari, Marinke, yavklu Marinke, dönsene sän geeri. Benim önümdä var bir asık da, sän onu geçämeyecän. Benim önümdä var bir asık da, sän onu geçämeyecän. Bän dä olacam bir uçan kuş, uçup ta geçecäm. Uçup ta geçecäm, sennän dä olacam, açan da bän seni. Uyup ta yaşayacam, sennän dä gidecäm, açan da bän seni. Pişman olmadım hiç. Ama duyêrım, ani zor insana, angıları beni severlär, angıları beklerlär, açan bän gelecäm. Bän dä yokum. Te bu taraftan geler, ani te biraz bän bölä yaşamak, bölä ömür. Büün Vitaliy Manjul işleer büük bir proektlän, angısı birkaç ayın süresindä üzä çıkarılıp dünneyä bildirilecek.